Mala obožava snijeg, nema tu. A, ajmo. Ajmo mala lužakinja. Idemo, nema da nema. Non stop, ko da prvi put vidi snijeg, a dobro, nije ga bilo 10 godina. Ajmo. Opa, malena, ajde. Moja njuškica, vidi. Iskrica moja, vidi malu iskricu, ajde. Mala iskrica. Ona je malena sa malenim repekom, ajde, čekaj. Budemo lopticu dobiti, ajde. Loptica mala. I to što dublje, to bolje, normalno. Ajmo, što dublje, to bolje. Hop. Čekaj, moramo pustiti lopticu. Lopticu treba pustiti, da se po snijegu malo igramo. Ajde mala, ajde. Ajde, sa repekom. Mali repek, ajde, repeki su mali. Ajde mala lužakinja, dođi. Ajde maleno. Ajde. Ajde mala iskica. Iskica. Repek, vidi repek, ajde. Ajmo repek maleni. Ajde maleni repek. Jeli, gle, njuškica puna snijega, a? Njuškica mala. Mala njuškica puna snijega, a? Jeli puna snijega njuškica moja mala? Mala njuškica je puna snijega. Jebe mu sunce maleno, ajde. Ajde malena, ajde. Malena sa repekom. I repeki su mali. Idemo. Mala njuškica, a? Repeki moji, vidi repeke. Hoćemo dublje? Normalno da hoće. Ajo, pa hoćemo normalno. Ajde maleno, ajde. Čekaj, pusti lopticu. Jebe mu sunce, pusti ju malo da ju puknem. Iskrica! Moramo puknuti lopticu, da bi ti trčala za lopticu. Ajde. Hop! Nema, neumorna je. Najbolje da je vani, držim non stope. Ajde. Vidi. Oj, ajde. Što dublje to bolje, normalno. Ajde. Što dublje to bolje.